Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Msiku la lero mmene tazanazo nkhani zina zimene zachitika kudziko zimene tikufuna kugawana nanu nonse kumwe muli. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndi yakuti bwalo la milandu la High Court ku Lilongwe lalamula chipani cha MCP kuti chipereke ndalama zokwana 1.5 million kwa Madaliso Mazombwe. Ndipo nkhani yonse ndi yakuti kuchipaniku kunali kusamvana pa nkhani ya zosadira za zisankho za ma primaries omwe adachitika ku chigawo cha Southern part of Salima district, kumene chipanichi chinalengezesa kuti Madaliso Mazombwe ndi omwe awina zisankhozi. Koma zidapezekanso kuti chipanichi chikuti masankho sadayende bwino ndipo ayenera kubwerezedwanso. Koma Madaliso Mazombwe atamva uthengawu adakasuma ku bwalo la milandu la High Court, ndipo zosadira za milandu zakomera Madaliso Mazombwe, ndipo bwalo la milandu lalamula chipani cha MCP kuti chipereke ndalama zokwana 1.5 million ngati chitonthozo kamba kuipisa mbiri ya Madaliso Mazombwe kuti adabera zisankho pamene sizinali choncho. Pongoyimapo pa nkhani imeneyi omvera komanso onera konse kumwe muli, muzipani zochuluka sopano mwayamba kupezeka mpungwepungwe pa nkhani ya zisankho za ma primaries, monga tidakupasirani nkhani ya mbuyo mukuti ku DPP nako kunali kusamvana pakati pa Everton Chimulirenji komanso Jane Answer, pamene chipanichi chidalengezesa poyamba kuti Everton Chimulirenji ndi amene awina zisankho, koma posakhalisa chipanichi chidasintha maganizo kunena kuti Jane Answer ndi omwe awina zisankhozo. Kotero Everton Chimulirenji momwe tikukamba pano achita chisankho choyima ngati phungu woyima paokha osatinso ngati wachipani cha DPP. Ndipo nkhani yathu yachiwiri msiku la lero ndi yakuti bwalo la milandu lasintha madeti a mlandu wa Hannah Jabez yemwe amadziwika ndi dzina loti Tamia Ja kufikira pa 14 July 2025. Izi zachitika pamene oyimira mlandu wa Tamia Ja amene ndi Stanley Chirwa adalembera kalata bwalo la milandu kuti bwalo la milandu lisinthe madeti komanso liyitanise Achawezi Banda kuchokera kunja kumene ali kuti azaonekere ku bwalo la milandu kuti azayankhe ena mwa mafunso amene ali nawo. Ndipo mkalata iyi adawonjezeranso kunena kuti Achawezi Banda ayenera kubweresa passport imene ndi yoti ili valid kuti azasimikizire za maumboni. Izi zidachitika kamba kakusiyana kwa maumboni amene akuperekedwa pakati pa awiriwa, ndipo odandaula akufotokoza kunena kuti mnthawi imene nkhani imachitika nkuti anthu awiri onsewa pakati pa Tamia Ja komanso Achawezi Banda adali ali limodzi mu mzinda wa Blantyre. Koma poperekera umboni wake Tamia Ja, iye adafotokoza kuti mmene nkhani imachitika nkuti Achawezi Banda ali kunja kwa dziko lino, ndipo izi zachitisa kuti khoti lisinthe madeti a mlandu kufikira siku limene Achawezi Banda azaonekere ku bwalo la milandu. Nkhani yathu yachitatu msiku la lero ndiyokhuza mnyamata odziwika bwino ndi zisuzo yemwe ena amati Pwedo, ndipo dzina lake la pansonkho ndi Tumpe Mtaya, adalowa ku bwalo la milandu lero pa 10 July kusatira kukuyimisidwa kwa mlandu umene udayimisidwa mwezi watha pamene boma lidalephera kupereka zimene khoti lidalamula kuti lipereke. Ndipo siku la lero adaonekera ku bwalo la milandu, koma zonse za mlandu malipoti onse tikupasirani mu nkhani zathu za mawa lino. Nkhani yathu yachinayi msiku la lero ndi yakuti ophunzira apa skulu ya Mtunthama o secondary school ya mboma la Kasungu aphwanya komanso kuwononga katundu wa pa skulupo ngati mwa usiku. Mneneri wa unduna wa zamaphunziro aku primary komanso secondary a Christopher Kampachika Banda asimikizira zachochitikachi, ndipo adafotokozera kunena kuti kafukufuku ali nkati ofuna kupeza chomwe chidayambisa ziwawazi. Ngakhale chifukwa chenicheni chachitisa sichidapezeke, koma anthu oyandikira sukuluyi akuganizira kuti ophunzirawo adachita izi kamba kokwiya ndi chakudya chosalongosoka chomwe anawa amalandira, pofotokoza kuti chakudya chomwe amalandira sichilingana ndi fizi yomwe amapereka. Uku kudali kulankhula kwa anthu ozungulira sukuluyi, koma ripoti lenileni la nkhaniyi silinaperekedwe kamba kuti kafukufuku adakali nkati. Nkhani yathu yosadira msiku la lero ndiyokhuza ripoti lomwe atulusa a ECAM omwe amaona za umoyo wa anthu pakagulidwe komanso kakweredwe kakatundu yemwe anthu amagwirisa ntchito pafupi monga chakudya. Ripoti limeneli likuonesa kunena kuti ndalama zomwe munthu wa mtawuni akuyembekezeka kugwirisa ntchito yemwe ndi wa family ya anthu 6
chakwera ndi maperesenti okwana 4.22% kuchokera mwezi wa June kufikira mwezi wa Mei chaka chino. Ripoti likuonesa kuti poyamba pamafunikira ndalama yokwana 841,026 tambala kuti munthu wa banja la anthu 6 akakwanise kupeza zofunikira zomwe angagwirise kwa mwezi wonse. Koma malingana ndi kukwera kwa maperesenti wa ndalama zomwe munthu okhala mtawuni akufunikira zafika pa 876,496 tambala, ndipo adasindikiza kunena kuti izi zachitika kamba ka inflation, ndipo adawonjezera kunena kuti izi zachita affect kwambiri moyo wa anthu. Ndipo adawonjezera kunena kuti nso padakali pano mtengo wachimanga ukuoneka okhazikika chifukwa choti anthu angokolola kumene, koma zikuonesa kuti pakadusa nthawi zinthu zifikapo thina. Pongolankhulapo nkhani iyi mowonjezerapo kunena kuti chaka chino dziko la Malawi silidachite bwino pa nkhani ya zakumunda, ndipo kwachanso sali bwino zomwe zikuoneseratu kuti Malawi wathu posachedwa pa afika ponunkha, ndipo izi zikuoneseratu kuti moyo wa munthu wakumuzi ufika povuta, komanso kwa anthu onse amene sali pa ntchito izi zifika pothina. Ngakhale munthu amene ali kale pa ntchito zikuonesa kunena kuti sizikusiya malo aliyense zimaonekera chaka chino. Ndeno nokha Malawi mungathe kuona kuti ngati munthu amene ali pa ntchito zikuonesa kuti zikhalanso zovutirapo kuti akakwanise kupeza zonse zimene amafunikira pa moyo wake wa siku ndi siku, nanga kuli bwanji munthu wakumuzi. Nkhani yathu yosatera msiku lalero ndi nkhani yokhuza za msanguluso imene bungwe la Kosoma lapereka ndalama kwa ma artist osiyanasiyana mdziko lino la Malawi, komanso mamaneja ndi onse amene amajambula nyimbo mdziko lino la Malawi. Bungweli lapereka ndalama kwa ma artist ochulukirapo, koma osati onse monga amene timadziwira, ndipo izi ndi zina mwa ndondomeko zimene Kosoma imasatira popereka ndalama kwa ma artist komanso ojambula nyimbo osiyanasiyana mdziko lino la Malawi. Ndondomeko yoyamba, ndalama za Kosoma sulandira chifukwa choti umatha kuyimba kwambiri, koma chifukwa choti nyimbo zako akumvera anthu ambiri pa ground. Ndipo ndondomeko yachiwiri, ma royalties ali m'magulu angapo, ena mwa iwo ndi ma blank media levy, iyi apereka pano payi, komanso public performance royalties, nyimbo zolira kwambiri pa radio komanso kugwirisidwa ntchito ma adverts, zikwati, misonkhano etc zimakhala ndi mwayi olandira ndalama zambiri ku Kosoma. Nyimbo zomwe zalandira ma royalties mchaka chino zambiri ndi za last year, ndipo zomwe zikulira kwambiri chaka chino zilandira next year. Nyimbo olo artist sangalandire ma royalties ngati sanapange register ku Kosoma. Ma artist amene ali under management ndalama zawo zimakhala zogawana ndi management. Mwachisanzo ngati artist akulandira 10 million, ndiye kuti ndalama zimene adayenera kulandira ngati alibe management zidayenera kukhala 20 million, ndipo Akosoma amagawa ndalamazi 50-50 kwa artist komanso management. Nyimbo zolira ma tavern, mizi komanso pa chigalimoto cholengezesa malonda. Nyimbo zolira ma tavern, mizi komanso pa chigalimoto cholengezesa malonda mizi, izi zimakhalanso ndi mwayi olandira ma royalties ochuluka. Kutulusa nyimbo pafupi kumathandizanso kuti munthu olandire ndalama zambiri, chifukwa munthu oti uli ndi nyimbo zambiri amalandiranso kwambiri. Izi ndi zina mwa nkhani zomwe tinakutengerani musiku la lero, ndipo munali ndine Mike Thompson pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ngati mwayikonda video iyi chitani like komanso subscribe kuti tikupasireni ma video ena osatira.